Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі біздің өтетін сабағымыздың тақырыбы эстафеталық қозғалыс ойындары. Жаттығуымызды бастамас бұрын қауіпсіздік ережесін сақтаймыз. Бөлмеде артық тұрмыстық заттар болмағаны дұрыс. Ойынымызды бастамас бұрын бәріміз бірге дене қыздыру жаттығуын орындаймыз. Түзе, тек-тек. Бірінші алғашқы жаттығуымыз саптық жаттығулары. Оңға, солға, кер айнау. Саптық жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығу жүгіру жаттығуларын орындаймыз. Оңға бір орында тұрып жүгіреміз. Дәл осылай бір минут жүгіреміз. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығуымыз жүру жаттығуларын орындаймыз. Қолымыз жоғарда, аяқтың ұшымен жүреміз. Дәл осылай 3-4 рет айналып жүреміз. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Екі қолымыз белде, аяқтың өкшемізбен жүреміз. Дәл осы жаттығуды 3-4 рет қайталаймыз. Келесі жаттығу жартылай отырып жүреміз. Екі қолымызды алдыға созамыз, денемізді түкстейміз, басты көтереміз. Дәл осылай 3-4 рет қайталаймыз. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу толық отырып жүреміз. Олдар, екі қол желкеде, қыздар, діземізге қоямыз, жүреміз. Дәл осылай қалпында 3-4 рет қайталаймыз. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу отырып секіреміз. Олдар, екі қол желкеде, қыздар, екі қол діземізге қойып секіреміз. Дәл осы 3-4 рет қайталаймыз. Жаттығу аяқталды. Жүру жаттығуымыз осымен аяқталды. Келесі жаттығу жалпы дамыту жаттығуына көшеміз. Бірінші жаттығу. Аяғымызды иық деңгейінде, екі қолымыз белде. Басымызды 1 алдыға еңкейтеміз, 2 артқа шалқайтамыз, 3, 4 оңға солға қисайтамыз. Жаттығуымызды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Дәл осы жаттығуды 3-4 рет қайталаймыз. Жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығу. Екі қолымыз иығымызға қоямыз. Алдыға 4 рет, артқа 4 рет айналдырамыз. Жаттығуымызды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Дәл осы жаттығуды 4-5 рет қайталаймыз. Келесі жаттығуымыз. Оң қолымызды жоғары көтереміз. Сол қолымыз белде. 1, 2, солға қисаямыз. 3, 4, қолымызды алмастырып, оңға қисаямыз. Жаттығуымызды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығу. Аяғымызды иық деңгейінде, екі қолымыз белде. Белімізді оңға 4 рет, солға 4 рет айналдырамыз. Жаттығуымызды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Дәл осы жаттығуды 4-5 рет қайталаймыз. Келесі жаттығуымыз. Аяғымызды иық деңгейінде, екі қолымыз діземізге қоямыз. Ішке 4 рет, сыртқа 4 рет айналдырамыз. Жаттығуымызды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Дәл осы жаттығуды 4-5 рет қайталаймыз. Дәл осы қалпымызда екі аяғымызды қосамыз. Екі қолымызды діземізге қоямыз. Оңға 4 рет, солға 4 рет айналдырамыз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3,
4 1 2 3 4 дәл осы жаттығуды 4-5 рет қайталаймыз. Үй жағдайда ойналатын қозғалмалы ойындар. Назарларыңызға рахмет.